Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑран та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Мӗнле пурӑнатӑр? Мӗнле чупатӑр-ха? Мӗн тери тунсӑхларӑм? Акӑ ӗнтӗ тинех тӗл пултӑмӑр тӳрӗ эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элиме. Ҫав тери хавас пӗрле сирӗнпе пӗрле вӑранма, сире вӑратма. Ир пулсан кӑларӑмпа эсир паянхи тунтикуна пуҫласса шансах тӑратӑп. Чӑн малтанах пурне те ҫуркунне ҫитнӗ ятпа саламлассӑм килет-ха. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, мӗнле кӗтсе илтӗр ҫурхи кунсене? Мӗн тери аван кӗтсе илтӗмӗр тинех, ҫапла вӗт-ха нумай кӗтсе пурӑнатпӑр. Ҫӗнӗ тапхӑр, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама эсир хатӗр пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, хӗллехи кунсемпе сывпуллашса чи илемлӗ те асамлӑ кунсене кӗтсе илтӗмӗр тесе калама пултаратпӑр. Урамра ҫанталӑкӗ те кунран-кун ӑшӑтса пырать, лайӑхланса пырать-ха. Кӑнтӑрла сар хӗвел пӑхса савӑнтарать, ӑшӑ ҫапла вӗт-ха. Тумла юхать, юр пӗчӗккӗн ирӗлме те пуҫлӗ-ха кӗҫех. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ӑшӑтса та пырӗ-ха. Ҫуркунне иртерех килтӗр тесе, ҫак илемлӗ те савӑк хӗвеллӗ кунсем хӑвӑртрах килччӗр тесе чӑвашсем авалхи йӑлана пӑхӑнса катаччи чупаҫҫӗ. Пурте пӗр ҫӗре пуҫтарӑнса вӑйӑ-кулӑпа савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, Ҫӑварни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӑварни эрни пуҫланнӑ ятпа сире, туссем, хӗллехи кунсемпе сывпуллашса ҫурхи кунсене кӗтсе илме май паракан чи савӑнӑҫлӑ та хаваслӑ уявсенчен пӗри вӑл, паллах ӗнтӗ, Ҫӑварни уявӗ. Пурне те саламлатӑп сирӗн ҫемьесенче юрату, ӑнлану, килӗшӳ хуҫаланччӑр, сывлӑхпа кӑна пурнӑҫ сукмакӗпе утмалла пултӑр. Ҫуркуннехи кунсем вара ҫурхи илемлӗ кунсем сирӗн пурнӑҫа асамлӑ та илемлӗ самантсем кӑна илсе килме пултарччӑр. Эсир вара Ҫӑварни уявне мӗнле паллӑ тӑватӑр, паллӑ тӑватӑр-и? Каласа кӑтартӑр-ха пире кун пирки. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра яланхиллех сире валли ыйтӑм хатӗрлерӗм. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, мӗнле паллӑ тӑватӑр эсир Ҫӑварни уявне? Икерчӗ пӗҫеретӗр-и килте е уява паллӑ тӑвакан вырӑна ҫитсе килме тӑрӑшатӑр-и? Хулара ӗнтӗ, хулара кӑна мар-ха, ялсенче те, районсенче те ҫак уява анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килме пулать ҫапла вӗт-ха. Юратнӑ ачасемпе пуҫтаранса, юлташсемпе, тӑвансемпе пуҫтаранса ҫав тери лайӑх анлӑ паллӑ тума пулать. Эсир те ҫаплах паллӑ тӑватӑрах пулӗ. Тен, хӑнана ҫӳреме кӑмӑллатӑр эсир, тен, хӑвӑр хӑна йышӑнатӑр. Икерчӗ пӗҫеретӗр те тутлӑ апат-ҫимӗҫпе юратнӑ ҫынсене сӑйлас тӗллевпе пурне те хӑнана чӗнетӗр. Эпир те сирӗн пата ҫитме пултарӑпӑр, енчен те йыхравлатӑр пулсассӑн. Туссем, саламлама та юратнӑ ҫыннӑрсене ан манӑр. Ҫак уявпа, тен, кам та пулин паян ҫуралнӑ кунне е юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫырса хӑварӑр, эпир вара кӑшт каярах вуласа парӑпӑр. Тӳрӗ эфирта ҫак ӑшӑ илемлӗ салам сӑмахӗсене илсе ҫитерӗпӗр. Мӗнех, вӑранса ҫитетпӗр, пӗчӗккӗн ҫӗкленетпӗр, ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланчӗ. Халӗ ӗнтӗ тӳрӗ эфирта сире савӑнтармашкӑн Иван Архипов. Ан хурлан, тӑван! тӑван, эй тӑван, курнӑкаран пулса, ӗҫӗ-пуҫӗ ялан пулӗ пит аван. Ан хурлан, эй тӑван, курнӑкаран пулса, ӗҫӗ-пуҫӗ ялан пулӗ пит аван. Ӗҫӗ-пуҫӗ ялан пулӗ пит аван! Нихӑҫан та хурланмалли ан пултӑрччӗ ҫакӑн ҫутӑ ялан пӗр-пӗринпе савӑнса пурӑнма пултӑрччӗ. Иван Архипов. Калӑпӑш, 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 калӑпӑш. Эй, тӑван, тус-тӑван, нихӑҫан та эсӗ ан хурлан. Чӑнах та, пӗр ӳркевсӗр, малалла та малалла пуҫа усмасӑр пирӗн утма пултармалла хамӑр тӗллевсемпе ӗмӗтсем патнелле. Ҫуркунне ҫитсессӗн вара чунри хӗрӳ туйӑмсем татах та ытларах вӑйланаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та татах та ытларах хӑватлӑ туйӑмпа эпир вӑй-хӑватпа тӗллевсене пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ҫуркунне ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ пирӗн пурнӑҫра. Ҫапла-и, туссем? Эсир те манпа килӗшетӗр пулӗ, сирӗн пурнӑҫра та ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ пулӗ. Ку эрнере вара пирӗн ҫӑварни эрни пуҫланнӑ ятпа чӑн малтанах пурне те ӑшшӑн саламлатӑп. И ҫӑварни, ҫӑварни, ҫӑвар тулли икерчи, кӗсье тулли кулачи, эрне хушши катаччи. Хӗлпе ҫуркунне тавлашнӑ вӑхӑтра чӑвашсем ҫак уява питӗ анлӑ паллӑ тунӑ. Ҫав тери хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ ирттернӗ ҫак уява эсир те паянхи кун паллӑ тӑватӑр-и-ха сирӗн тӑрӑхра, паллӑ тӑваҫҫи ялта пурӑнакансем, шкулта вӗренекенсем. Мӗнлерех паллӑ тӑватӑр эсир, каласа кӑтартӑр пире кун пирки. Хулара пурӑнакансем ӗнтӗ, паллах, ача пахчисенче те, шкулсенче те, ҫавӑн пекех вӗренӳ учрежденисенче те пур ҫӗрте те тенӗ пекех ҫак ҫӑварни уявӗсем йӗркелеҫҫӗ, ирттереҫҫӗ тесе калама пултаратпӑр пулӗ. Эсир те ҫак уяв паллӑ тӑвакан вырӑна ҫитсе килетӗр пулӗ-ха, шансах тӑратӑп. Ҫӑварни эрнинче мӗнлерех вӑхӑта ирттернӗ-ха чӑвашсем? Паллах ӗнтӗ, каҫалапа сӑртсем патне пуҫтарӑннӑ тӑвайккинчен ярӑнса аннӑ лашасене илемлетсе катаччи чупнӑ ял тӑрӑх пурте пӗрле савӑннӑ. Тӗрлӗ ӑмӑрту йӗркеленӗ, вӑйӑ вылянӑ. Акӑ, тӗслӗхрен, эсир те астӑватӑр пулӗ ача чухне вылянине, ӑмӑртнине. Сӑрт тӑррине кам пӗрремӗш хӑпарать е кам инҫерех ярӑнса анать. Ҫакна астӑватӑр пулӗ. Ача чухне чӑнах та темӗнле асамлӑ ирттернӗ эпир ҫак уява. Халӗ ҫитӗнсе ҫитнӗ пулсан та пурпӗрех хамӑр ачасемпе пӗрле, ҫапла вӗт-ха, юлташсемпе пӗрле пуҫтарӑнса уява паллӑ тума пултаратпӑр та. Каласа кӑтартӑр пире кун пирки, мӗнле паллӑ тӑватӑр эсир, мӗнлерех паллӑ тӑвас кӑмӑллӑ. Эпир хавас пулӑпӑр, эсир пире хӑвӑр шухӑшпа паллаштарсассӑн. Паянхи илемлӗ кун, паянхи тунти кун вара пирӗншӗн ӑнӑҫлӑ пулӗ-ши? Мӗнле ӗҫсене пурнӑҫлама пултаратпӑр? Мӗн кӗтет-ха пире паян? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Кунах иккӗпе чуптарӑр, ӗҫсене кая хӑварӑр та вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерӗр. Вӑкӑрсем. Асра тытӑр, пур енчен те виҫене пӗлмелле, ытлашшине хапсӑнни хӑвӑрах сиен кӳрӗ. Йӗкӗрешсем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем малти вырӑна тухӗҫ. Енчӗк ҫӳхелсе юлни кулянтарӗ. Ҫӑлтӑрсем сире хальлӗхе нимӗнпе те савӑнтараймаҫҫӗ, чӑтӑмлӑрах пулма кӑна ыйтаҫҫӗ. Раксем. Пӗр-пӗр шухӑш кунӗпех канӑҫ памӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртессишӗн ҫунса ҫӳретӗр. Ҫӑлтӑрсем сире лӑпланма, пултарулӑха аталантарма чунпа канма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем. Хастарлӑх тапса тӑрӗ. Чылай кӑсӑклӑ шухӑш ҫуралӗ. Хӗрӳ туйӑмсене ирӗке ярсан пӑтӑрмаха лекес хӑрушлӑх пур. Кӑшт лӑпланӑр. Хӗрсем. Ӗҫре те, килте те ҫав тери ҫирӗп пулатӑр. Мӗнпур лару-тӑрӑва хӑвӑр майлӑ йӗркелетӗр. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. Кун пек хӑтланни килӗшӳсӗр. Хутшӑнусем арканма пултарӗҫ. Тарасасем. Лару-тӑру тӑрук улшӑнни шухӑша ярӗ, кулянтарӗ. Ыттисем сире хӑйсен ӗҫӗсене явӑҫтарасшӑн пулӗҫ. Эсир вӗсене пурнӑҫлама ан килӗшӗр, халӗ хӑвӑрӑн та татса памалли ыйтусем нумай. Скорпионсем. Кун каҫиччен плансем темиҫе хутчен те улшӑнӗҫ. Ӗҫсем те пӗрин хыҫҫӑн тепри тупӑнсах пырӗҫ. Пӗр ӗҫе суйласа илӗр те унпа кӑна ӗҫлӗр. Ухӑҫӑсем. Пӗр-пӗр ыйтупа кӑна ӗҫлеме май килмӗ. Сире тӗрлӗ ӗҫ илӗртӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм шухӑша ҫийӗнчех пурнӑҫа кӗртес кӑмӑл ҫуралӗ. Ту качакисем. Кирек кам та сире паян тарӑхтарӗ, вӗчӗрхентерӗ. Ҫӑлтӑрсем кӑмӑлсӑрлӑха ҫывӑх ҫынсене кӑтартма хушмаҫҫӗ. Вӗсемпе ырӑ кӑмӑллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Шывтӑкансем. Мӗнпур вак-тӗвек ӗҫе пӑрахса тахҫантанпах килти тимлӗх ыйтакан ыйтусемпе ӗҫлер. Пулӑсем. Ҫӑлтӑрсем ҫирӗп вӑй-хал хастарлӑх парнелӗҫ, ӗҫсенче ҫитӗнӳ ҫӗнсе илетерех. Ҫӑварни, ҫӑварни, ай, ҫӑварни мӗншӗн икӗ эрне пулман-ши ҫамрӑках та ӗмӗр, ай, пӗр ӗмӗр. Мӗн-ма-ши икӗ ӗмӗр пулман-ши? Ҫапларах юрланӑ чӑваш халӑхӗ ҫӑварни уявӗнче. Ҫӑварни эрнинче вара пӗр-пӗрин патне яланах хӑнана ҫӳренӗ, икерчӗ пӗҫерсе пӗрне-пӗри сӑйланӑ тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналаннӑ, купӑс каласа, юрласа, ташласа, савӑнса ҫӳренӗ катаччи чупнӑ чи кирли лашасене илемлетсе. Унсӑр пуҫне сӑртран ҫунашкапа ярӑнса аннӑ. Ҫӑварни кунӗсенче пуянраххисем хӗр ҫураҫса хунӑ, пӗлетӗр-и? Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ӗлӗк, хальхи вӑхӑтра та тин хӑш-пӗр тӑрӑхра сыхланса та юлнӑ пулӗ ҫак йӑла-йӗрке. Хӗрсене вӑрласа та кайнӑ ҫак тапхӑрта ҫӑварни эрнинче. Ак ҫапларах пӗр эрне ҫапла савӑннӑ хыҫҫӑн кӗҫӗн ҫӑварни кун тӗттӗм пулсассӑн пурте пӗрле пӗр вырӑна пуҫтарӑнса улӑмран тунӑ катемпине ҫунтарса янӑ. Ку ӗнтӗ хӗлпе сывпуллашнине ҫуркуннене кӗтсе илнине пӗлтернӗ. Унсӑр пуҫне кӑвайт урлӑ сикнӗ. Ку вара чир-чӗртен сипленме, сывалма лайӑх пулӑшать тесе ӗненнӗ. Паянхи кун та ҫак йӑла-йӗрке сыхланса юлнӑ тесе ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Сирӗн тӑрӑхра та ҫапла паллӑ тӑваҫҫӗ пулӗ-ха. Ҫапла-и, туссем, каласа кӑтартӑр пире кун пирки. Унсӑр пуҫне пӗрне-пӗри ҫӑварни эрни пуҫланнӑ ятпа ҫак чаплӑ хаваслӑ уявпа саламлама та пултаратӑр. Кӑшт каярах паллаштарап сирӗн саламӑрсемпе. Халӗ ӗнтӗ хавас ушкӑн пикесем пире савӑнтарма тӳрех эфира васкаҫҫӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче, мӗнле анне, чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем пит ҫинче, ҫапла кӗтет кашни килте, кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Ҫуркунне, каҫхине, каҫӑхса, ытла тӑсса, ан юрлар-ха, пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса, таврана янраса, чуна уҫса, ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем, пилеш ҫинче пилеш кайӑксем. Ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шевлесем, аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пурне те тепӗр хутчен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр эсир. Пурне те ырӑ ир сунатӑп эпӗ Ольга Элиме. Ҫӑварни эрни пуҫланнӑ ятпа тепӗр хутченех пурне те ӑшшӑн саламлатӑп. Эсир те паллӑ тӑватӑрах пулӗ ҫак чаплӑ хаваслӑ уява. Хӑвӑр шухӑша палӑртма васкӑр. Акӑ ӗнтӗ пирӗн пата ҫырса яракансем те тупӑнчӗҫ. Паллаштарам-ха, мӗн ҫыраҫҫӗ пирӗн куракансем. Слава Спиридонов кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр тесе пӗлтернӗ. Слава. Ҫапах та канмалли кунсенче те пулин, ман шутпа уява паллӑ тумашкӑн вӑхӑт тупмалла. Мӗнле шутлатӑр эсир? Марина Лилина Ильина ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр. Эпир ача чухне ҫӑварни уявне лашасене илемлетсе ярӑнса, ҫӑварни юррисене юрласа кассем тӑрӑх катаччи чупаттӑмӑр. Икерчӗсене тӗрлӗ варенипе тата тӑварукпа ҫисе савӑнаттӑмӑр. Халӗ те ҫапла йӑла пур пирӗн ялта тесе пӗлтернӗ. Чӑнах та ҫапла ҫӑварни эрнинче кам та пулин тен уяв паллӑ тӑвакан вырӑна ҫитеймест пулсассӑн та ман шутпа килте икерчӗ пӗҫермен ҫын ҫук. Ҫапла вӗт-ха варенипе е пылпа е акӑ тӑварукпа ҫисе сӑйланма юратнӑ ҫынсене сӑйлама эпир юрататпӑр ҫапла-и. Паянхи илемлӗ кун вара ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансем те пур. Эсир шӑпах ӗнтӗ юратнӑ ҫыннӑрсене саламласа ҫырса янӑ та пирӗн пата ӑшӑ саламлӑ ҫырусем паллаштарам-ха. Олег Григорьев ҫырса янӑ пирӗн пата. Пусть в вашей жизни все будет гладко, а лучше пусть все скользит, как по маслу, с масленицей тенӗ. Ҫӑварни уявӗпе сире те саламлатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑларӑм, ырӑ ир Ольга. Эпир паян Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая Петрова Ольга Пахомовнӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр эсӗ, юмахри асамҫӑ пекех пирӗн пирки йӑлтах пӗлсе тӑратӑн, мӗн кирлӗ, мӗн ҫитмест. Чунра еплерех лӑпкӑ ел ҫил-тӑман алхасать, санӑн чӗрӳ пӗтӗмпех туять. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ Наташа, Елена, виҫӗ ывӑлӗ Федя, Сергей, Коля, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсем. Тата мӗнпур тӑванӗ илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр тесе ҫырса янӑ. Мӗнех, Ольга Пахомовна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе сире ӑшшӑн эпӗ те саламлатӑп. Малалла ырӑ ир пултӑр хисеплӗ. Ир пулсан кӑларӑм сире пурне те ҫывхарса килекен ҫурхи уявсемпе саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех юратнӑ аннене, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗнче пурӑнакан. Лариса Тимофеевна Александровӑна ырӑ ир сунса ӑшӑ салам яратпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана ырӑ ир сунса хыттӑн ыталаса чуп тӑватпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине кӑна сунатпӑр. Эпир Анечкӑпа тин кӑна вӑрантӑмӑр. Эсӗ ӗнтӗ ӗҫлесе ӗшенме те ӗлкӗртӗн пулӗ. Паян санпа юнашар пулма май килменшӗн ан пӑшӑрхан, тархасшӑн. Ҫитес вӑхӑтрах май тупса сан пата вӗҫтерсе ҫитӗпӗр. Мӗн сунар сана паян, мӗн кирли йӑлт пултӑр сан. Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх. Ҫемьере ялан татулӑх, пурнӑҫу сан пултӑр тулӑх. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Саламласа хӗрӗ Майя кӗрӗвӗ Саша мӑнукӗ Аня тесе ҫырса янӑ. Мӗн тери кӑмӑллӑ. Чӑнах та эпир те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр Лариса Тимофеевна сирӗн пата. Тепӗр салампа паллаштарам, мӗн чухлӗ салам паянхи илемлӗ ир. Ырӑ ир пултӑр Ольга тата телекуравҫӑсем. Паянхи илемлӗ кун эпир хамӑрӑн юратнӑ кӗҫӗн хӗре Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Маша Адюковӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Маша Елчӗкри вӑтам шкулта пиллӗкмӗш кадет класӗнче ӑс пухать. Вӗренӳре вӑл пиллӗк паллӑпа анчах ӗлкӗрсе пырать. Питӗ пултаруллӑ та маттур хӗрача. Спортра та, юрӑ-ташӑра та вӑл питӗ ӑста. Тӑтӑшах тӗрлӗ конкурссене хутшӑннине пула Машӑн темӗнле хисеп хучӗ те пур. Вӑл пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Чӑваш наци радиовинче ача-пӑча кӑларӑмӗсене те ертсе пыма ӗлкӗрет. Эпир Машӑна малашне те маттур та пултаруллӑ. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр кашни кунпа савӑнса пурӑнмашкӑн ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Салампа ашшӗпе амӑшӗ, аппӑшӗсем Катьӑпа Юля. Эпир сана юрататпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ. Маша Адюкова ҫак самантра ир пулсан кӑларӑма курса киленессе шанатӑп ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех хисеплӗ кураканӑмӑрсем тӳрӗ эфира паянхи илемлӗ кун тӳрӗ эфира тухнӑ самантпа усӑ курса манӑн хамӑн аттене те ҫуралнӑ кунпа саламласа хӑварассӑм килет. Ӗнер унӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Владимир Петрович Михайлова ертсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе хамӑн юратнӑ аттене уявпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатӑп. Пирӗн атте пирки чи ыррине лайӑххине анчах калас килет. Ырӑ чунлӑ та ӑшӑ кӑмӑллӑскер кирек кампа та ҫепӗҫҫӗн калаҫать вӑл. Пурне те яланах пулӑшма васкать. Вӑл парнелекен ырӑлӑх тӗнчене илем кӳрет. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр эпир. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пыма, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Саламлатпӑр сана. Ман салам ҫумне паллах ӗнтӗ юратнӑ мӑшӑру, пирӗн анне те хутшӑнать, ывӑлу, кӗрӗвӳ, хӑтупа тӑхлачусем. Ҫавӑн пекех мӗнпур ҫывӑх тӑвану. Саламлатпӑр. Пурне те уявсемпе саламлатӑп халӗ хисеплӗ туссем. Александр Васильев тата Александр Арсентьев шӑрантаракан илемлӗ юрӑ пуриншӗн те паянхи илемлӗ ир парне пуласса шанатӑп. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, Ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм эфирта. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элиме. Мӗнех, хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ яланхиллех. Пирӗн студире пултаруллӑ, ҫамрӑк яш каччӑ, студент. Раҫҫей правительствин стипендиачӗ Георгий Смирнов. Георгий, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сана. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Мӗнле вӑрантӑн паян, Георгий? Канмалли кунсем хыҫҫӑн тунти кун, йывӑр кун-и вӑл саншӑн? Е ҫӑмӑллӑнах сиксе тӑтӑн? Ҫамрӑксем ман шутпа вӗсем питӗ хӑвӑрт вӑранаҫҫӗ, хаваслӑ йӑл-кулӑпа ялан ҫапла-и? Ҫӑмӑллӑнах, кун пек ҫӗре килмелле тесен каҫпах хатӗрленсе тӑнӑ ӗнтӗ майӗпен иртерех выртса. Эсӗ пирӗн пата паян пӗччен килмен-ха, хӑвӑн ҫывӑх юлташупа, тусупа килнӗ. Савӑнтаратӑнах пулӗ-ха пире паян, пирӗн куракансене, ҫапла вӗт-ха, купӑс каласа. Чӑн малтанах, Георгий, санпа ҫывӑхрах паллашар-ха, хамӑр куракансене паллаштарар-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсӗ? Ӑҫта эпир студент тесе палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ сана? Ӑҫта пӗлӳ пухатӑн эсӗ? Каласа кӑтарт-ха пире, паллаштарсам. Эпӗ Елчӗк районӗнче Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ял вӑл питӗ хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Ял ҫумӗпе юхан шыв, Кӗҫӗн Пӑла юхан шывӗ юхса иртсе каять пирӗн. Эп ял вӗҫнерех пурӑнап та ӗнтӗ. Ялтан тухсан пысӑк уйсем, ҫакӑн пек хитре вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл пирӗн ял. Ҫакӑн пек хитре вырӑнта ҫуралса ӳснӗ эпӗ. Вӗренмешкӗн халӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс тата чӑваш филологипе журналистика факультетӗнче вӗренетӗп виҫҫӗмӗш курсра. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине вара мӗнлерех путрӑн-ха эсӗ? Мӗн-ма ҫак ҫула суйласа илтӗн? Ача чухнех ӗмӗт пулнӑ, тен, ҫак илемлӗ тавралӑхпа хавхаланса. Пулма пултарать. Юрӑ тӗнчи кӗввине путасси вӑл ман шкул вӑхӑтӗнче пуҫланчӗ ӗнтӗ. Хам астунӑ тӑрӑх ҫак пиллӗкмӗш класра пуҫласа эп ҫак пӗчӗк сцена ҫине тухнӑ пирӗн кӳршӗ ялта, Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче. Ҫӗнӗ Пӑва ҫӑлтӑрӗ конкурс ирттере пуҫларӗҫ те ҫакӑнта эп «Анне» ятлӑ юрӑпа хутшӑнтӑм. Ҫакӑнтан пуҫланчӗ ӗнтӗ. Кайран вара купӑс калама вӗренмешкӗн Елчӗкри искусство шкулне ҫӳреме тытӑнтӑм. Ну, темшӗн атте-анне каламан, вот сан купӑс калама вӗренмелле, юрлама вӗренмелле тесе, анчах та шалти туйӑм ыйтнипе енчен те тен турри ҫам пек ҫырнӑ. Ҫакӑн пек мана купӑс калама вӗренмешкӗн вара эп Елчӗке район центрне 12 километр шкул хыҫҫӑн автобуспа купӑс калама вӗренме ҫӳренӗ. Ятарласа. Ятарласа ҫӳренӗ. Ҫемьере вара сан пултаруллӑ купӑс калакан е юрлакан е ташӑ ӑстисем пур-и? Ӑҫтан вӑл сан ҫак пултарулӑх куҫнӑ? Е хӑв туптаса пынипе? Ытларах каласан, хам туптанипе пуль. Юрлакансем ман асанне, атте те, анне те пурте юрлама юратаҫҫӗ. Анчах купӑс калакансем пулман. Атте енчен те, анне енчен те. Но вӗренес текенсем атте те вӗренес тенӗ, асатте те вӗренес тенӗ, анчах та май килмен. Тен, самани ҫамрӑктерех пулнӑ. Туррин те мана ҫак. Ӑслӑ ҫакна вӗренмешкӗн тен вӑй-хӑват панӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса, юрласа хӑвӑн пултарулӑхна туптаса пытӑн тесе каласа хӑвартӑн ӗнтӗ. Анчах та купӑспа вӗренес шухӑш мӗнле ҫуралчӗ? Тен, камран та пулин тӗслӗх илнӗ эсӗ? Тен, шкулта саншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче кам та пулин пулнӑ? Мӗнле майпа? Ахальтен ҫуралмасть-ҫке вӑл. Ой, ман купӑс калама вӗренмелле-ха тенипе пулмасть-ҫке. Ҫапла, ҫапла. Тепӗр шухӑша катӑп та, хам та ӑнланса илеймест. Мӗншӗн вот ытти инструментсем те пур-ха, гитара та пур, баян та пур. Ҫамрӑксем ытларах гитарӑпа калама вӗренесшӗн, шкулта вӗренекенсем пушшех те. А вот эпӗ темшӗн купӑс суйласа илнӗ. Анчах, тен, ну, мӗнле каламалла пирӗн кӳршӗ ялта чӑваш халӑх артисчӗ Вячеслав Васильевич Христофоров. Вӑл пирӗн патне час-часах, кашни ҫулах концертпа килетчӗ. Тен, ун ҫине пӑхса та вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн пӗрле ӗҫлеме те тӳр килчӗ. Вот, тен, ҫавсене пӑхса. Чӑваш халӑх юррисене те итлеме юратнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ эсӗ ҫапла-и? Ҫапла. Конкурссенче хутшӑннӑ пулсассӑн тӗрлӗ халӑх юррисене юрлаттарнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнтанах вӑй илсе пынӑ пулӗ ҫак чунри шалти туйӑм аталанса. Ак, халӗ ӗнтӗ эсӗ пысӑк сцена ҫинче юрлатӑн тесе калама пултаратпӑр ҫирӗплетсех. Сан юрӑсем те юлашки вӑхӑта илес пулсассӑн уйрӑмах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем тухса пыраҫҫӗ. Купӑс калама халӗ эсӗ вӗреннӗ чӑн-чӑн ӑста тесе калама пултаратпӑр пулӗ. Халь пире савӑнтарӑн-ха тата паллаштарӑн-ха хӑвӑн пултарулӑхупа. Пысӑк сцена ҫине вара мӗнлерех майпа тухрӑн? Пысӑк сцена ҫине тухмашкӑн. Кам пулӑшса пычӗ сана, тен, кам та пулин пулӑшаканӗ пулнӑ? Пӗлтӗрхи ҫул ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳ пулса илчӗ. Тин кӑна каларӑм ӗнтӗ, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗпе Вячеслав Васильевич Христофоровпа паллашнӑ май ҫавӑн хыҫҫӑн те вӑл мана хӑйӗн патне, хӑйӗн ушкӑнне, Янра юрӑ ушкӑна чӗнчӗ, пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл пур-и тесе йыхрав турӗ те, паллах, пӗр тӑхтамасӑрах килӗшрӗм унпа пӗрле ӗҫлемешкӗн. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ майӗпен утӑм хыҫҫӑн утӑм тӑва пуҫларӑмӑр пӗрле. Чӑн пек халӗ ӗҫлесе пыратпӑр майӗпен. Но малтанхи вӑхӑтра эпӗ тата Шупашкарти музыка Федор Павлов ячӗпе музыка училищине фольклор уйрӑмне пӗтернӗ ӗнтӗ. Унта малтан ҫак купӑс калас, юрлас ӑслӑлӑха туптанӑ. Унта вӗреннӗ вӑхӑтра та пысӑк сцена ҫине тухнӑ, анчах ушкӑнпа пӗрле ӗнтӗ тӗрлӗ хуласене те тухса ҫӳренӗ. Ҫакӑн пек майӗпен-майӗпен хӑнӑхса пырсан те пӗлтӗрхи ҫул ҫакӑн пек паллашса тата ҫӳлерех ҫӗкленме май килчӗ. Ача чухнехи ӗмӗте пурнӑҫа кӗртрӗн эппин эсӗ. Ҫапла-и? Пурнӑҫланса пырать. Ача чухнех ӗмӗтленнӗ пулин те пысӑк сцена ҫине тухмашкӑн хӑвӑн пултарулӑхупа паллаштарма. Чӑнах та, чунра шанчӑк пурӑнсассӑн, ӑнтӑлу туйӑмӗ сӳнмесессӗн вӑхӑт иртнӗ май ҫапла-и, хӗлхем пулсассӑн ҫын вӑл кирек мӗнле тӗллеве те пурнӑҫлама пултарать ман шутпа. Георгий, эпир паян Ҫӑварни уявне кӗтсе илтӗмӗр-ха ир пулсан кӑларӑмра Ҫӑварни эрнине пуҫларӑмӑр. Ҫак уява вара мӗнлерех паллӑ тӑватӑн эсӗ? Шкулта вӗреннӗ чухне мӗнлерех паллӑ тунӑ каласа кӑтарт-ха. Ача чухне астӑватӑн пулин те. Эпӗ акӑ шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн ятарласа пире ҫырмана илсе каятчӗҫ те пӗр вырӑнта пирӗн ҫавӑнта питӗ илемлӗ вырӑн пурччӗ. Питӗ чаплӑ уяв йӗркелеттӗмӗр эпир, савӑнаттӑмӑр, катемпине ҫунтараттӑмӑр, тӑвайккинчен ярӑнса анаттӑмӑр. Сирӗн ҫапларах пулнӑ-и? Эпир ҫак ҫӑварни вӑхӑтне лашапа чупса ирттернӗ. Юлташ ачисемпе пӗрле ман юлташ ачин килӗнче лаша пурччӗ. Ҫавна кӳлсе эпир яланах кашни ҫулах чупаттӑмӑрччӗ. Ял тӑрӑх кӳршӗ ялсене те кайнӑ. Ун чухне купӑс каласах ҫӳремен. Кайран калама вӗреннӗ, анчах та вӑл вӑхӑтра хулара пулнӑ, ана тепӗр чухне анса та ҫӳрейместӗн. Ну, анчах ача чухне те лашапа юрласа чупнӑ. Ҫавӑн пек интереслӗ. Халӗ вара, халӗ сан вӑхӑт та ҫук пулӗ-ха. Яла ҫитмешкӗн вӑхӑт сахалтарах, анчах та хулара, пирӗн хулара ӑҫта кӑна, мӗнле кӑна мероприяти пулса иртмест пулӗ ҫакӑн пек уявсенче. Ҫитетӗн ӑҫта та пулин, тен, сана чӗнсе илеҫҫӗ купӑс каласа, юрлаттарма, ташлаттарма халӑха. Ҫӳретпӗр, ҫитетпӗр тӗрлӗ ҫӗре. Хулара Ҫӑварни вӑхӑтӗнче те хулара тухни пулнӑ. Купӑс каласа ҫавӑн пек хула тӑрӑх ҫӳрени училищӗре вӗреннӗ вӑхӑтра халь те тухатӑп ӗнтӗ. Ҫакӑн пек ачасемпе пуҫтарӑнатпӑр та ҫӳретпӗр хула тӑрӑх купӑс каласа. Ну, мӗнех, эппин, Йӑлана пӑсмасӑр ир пулсан кӑларӑма курса киленекенсене савӑнтарса мана савӑнтарсам ҫӑварни юрри хатӗрлесе килтӗм тесе вӑрттӑнлӑха уҫрӑн-ха эсӗ, тарасшӑн. Хура ҫуна ҫапла, ай пулать-и, хура ҫуна ҫапла пулать-и. Пар кӳлемесӗрех шӑвать-и, пар кӳлемесӗрех шӑвать-и. Катасси хӑни ҫапла, ай пулать-и, катасси хӑни ҫапла пулать-и. Пӗр юрламасӑрах каять-и, пӗр юрламасӑрах каять-и. Ай-яй-рай-рай-яй-йо. Пиртене шуратӑлӗ, айне мар, пиртене шуратӑлӗ, инҫе мар. Ялан каҫса ҫӳрес ҫӗрте мар. Ялан каҫса ҫӳрес ҫӗрте мар. Пиртен ҫак тӑвансем, инҫе мар, пиртен ҫак тӑвансем, инҫе мар. Ялан курса калаҫас ҫӗрте мар. Ялан курса калаҫас ҫӗрте мар. Алӑ ҫупатӑп. Пире куракансем те алӑ ҫупаҫҫех пулӗ. Питӗ илемлӗ юрлатӑн, Георгий. Чӑнах та, ҫав тери пултаруллӑ эс. Татах та пире савӑнтарӑн-ха паян. Халӗ ӗнтӗ кӑштах кӗске тӑхтав туса илер-ха, туссем. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра хӑнара паян Георгий Смирнов, пултаруллӑ яш каччӑ. Ҫав вӑхӑтрах студент, ӑста купӑсҫӑ. Акӑ ӗнтӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире вӑл паллаштарчӗ. Татах та паллаштарӗ-ха кӑларӑм вӗҫлениччен. Унӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе малалла та тӗплӗнрех паллашатпӑр, ыйтса пӗлетпӗр. Георгий, эсӗ пирӗн студент, каларӑмӑр ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра пӗлӳ пухатӑн. Студент пурнӑҫӗнче сан шутупа мӗн вӑл чи пахи, чи хакли, чи илемли, асамли? Студент пурнӑҫӗнче ӗнтӗ мӗнле каламалла? Вӑл питӗ интереслӗ студент пурнӑҫӗ. Училищӗре вӗреннӗ вӑхӑтра та тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳрен, тӗрлӗ ҫынпа паллашан. Ӑс тӗрлӗ енчен аталанса пыран, ӑс хушса пыран. Ҫавӑнпа та вӗренни вӑл питӗ лайӑх. Аслӑ пӗлӳ илни е техникум пӗтерни маншӑн вӑл питӗ паха. Хальхи вӑхӑтра та, мӗнле каламалла, университетра вӗреннӗ вӑхӑтра та тӗрлӗ конкурссене хутшӑнни вӑл, хӑвна тӗрлӗ енлӗ хӑвна тӗрӗслесе пӑхни вӑл питӗ кирлӗ япала. Пур ҫӗре те ӗлкӗрмелле, пур ҫӗре те хутшӑнмалла, пур ҫӗре те ҫитмелле. Унсӑр пуҫне тата вӗренсе пымалла. Тата вӗренсе пымалла, ӗлкӗрсе пымалла. Ӑҫтан мӗнле вӑй-хӑват тупатӑн? Кам сана пурнӑҫра хавхалантарать, мӗн хавхалантарать сана? Паллах, ҫывӑх тӑвансем, аттепе анне, йӑмӑк, шӑллӑм, вӗсем пулӑшса, хавхалантарса пыраҫҫӗ. Тата ман шутпа ҫывӑх юлташу. Акӑ, сан ҫумри тусу. Унсӑр пуҫне ниепле те тепӗр чухне шухӑша путсан та ӑна унпа выляса ларсан питӗ ҫавӑн пек шухӑша кӗрсе выляса тӗрлӗ юрӑсем юрлан. Ну, питӗ ҫывӑх вӑл маншӑн. Ҫавӑнпа та пурте ҫакӑн пек радиона килсен те, телевидение килсен те ҫывӑх юлташ тесе калаҫҫӗ. Паллах, вӑл ҫывӑх юлташ. Ҫавӑнпа та ман шутпа эсӗ нихӑҫан та пӗччен юлмастӑн, ҫапла вӗт-ха. Акӑ санӑн ҫывӑх юлташ пур, пӗччен юлсассӑн та никам курман чухне алла илетӗн те илемлӗ. юрӑсем шӑрантарса, кӗвӗ каласа чуна лӑплантаратӑн та. Нумай пулмасть, Георгий, эсӗ Раҫҫей правительствин стипендиачӗ пулса тӑтӑн. Ҫак ята тивӗҫме чӑнах та пурте пултараймаҫҫӗ. Пысӑк ӑсталӑхпа палӑрмалла. Ҫав тери хастар та маттур студент пулмалла ҫапла вӗт-ха. Мӗнле пулмалла-ха, ӑҫта, мӗн тумалла-ха ҫакӑн пек стипендиат пулса тӑрас тесессӗн пирӗн куракансем хушшинче студентсем те пурах. Паллах, чи кирли мӗн вӑл? Вӑл пӗрремӗш каласан ӗҫлемелле. Яланах наяланса лармасӑр ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, тӗрлӗ ҫитӗнӳсем тумалла. Паллах, вӗреннӗ ҫӗрте те эпӗ тӗрлӗ конкурссене, факультетра пулса иртекен, университет шайӗнче пулса иртекен мероприятисенчен яланах хутшӑнатӑп. Ман чи пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн факультет ертӳҫине Алена Михайловна Ивановӑна, паллах, вӑл пулӑшнипе ҫак тивӗҫе илме пултартӑм. Ҫак стипендине илме пултартӑм эп. Тата унсӑр пуҫне пирӗн университет пуҫлӑхне Андрей Юрьевич Александрова вӑл их аккурат кашни мероприятинчех тӗрлӗ хӑнасем килеҫҫӗ пирӗн университета. Яланах мана чӗнеҫҫӗ кӗтсе илмешкӗн вӗсене. Пӗччен мар, тус-тантӑшпа пӗрле, хӗрпе пӗрле ӗнтӗ вот каятпӑр, кӗтсе илетпӗр вӗсене ҫӑкӑр-тӑварпа. Яланах купӑспа ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек мӗнсенче хутшӑннӑшӗн те паллах пуль ӗнтӗ вӗсем кураҫҫӗ ӗҫленине. Ҫавӑнпа ҫакна парса чыслас терӗҫ мана пӗлтӗрхи ҫул. Чӑнах та, студент пурнӑҫӗ вӑл ҫав тери интереслӗ. Уйрӑмах ҫакӑн пек тӗрлӗ йышши мероприятине хутшӑнатӑн пулсассӑн, хӗрӳ пурнӑҫпа пурӑнатӑн пулсан татах та интереслӗрех ҫапла-и? Георгий, астӑватӑн-и? Икӗ ҫул каялла темелле пуль ӗнтӗ, ҫулталӑк ҫурӑ каялла тейӗпӗр. Ротаци музыка проектне хутшӑнтӑн эсӗ. Пирӗн куракансем те лайӑх астӑваҫҫӗ. Ҫак музыка проектне аса илер-ха. Аса илӳ авӑрне путар-ха. Мӗнлерех ҫитӗнӳсем пулчӗҫ ҫак проект хыҫҫӑн? Мӗн пачӗ сана ҫак проект? Мӗнле пурнӑҫ санӑн улшӑнчӗ е пачах та улшӑнмарӗ? Мӗн калама пултаратӑн? Енчен те кӑҫта та пулин хутшӑнни те вӑл яланах мӗнле те пулин улшӑну паратех. Тепӗр пысӑк улшӑну пама пултарать, тепӗр пӗчӗкрех. Улшӑнусем пулчӗҫ, паллах. Тӗрлӗ ҫавӑнта концерт пулнипе кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗре юрлас енӗпе те вӗрентрӗҫ пире тӗрлӗ мӗнсем. Тата ытти хӑвна сцена ҫинче мӗнле тытас енне ташӑ урокӗсем те пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та хутшӑнусем пулчӗҫ. Манӑн те вӑл вӗрентсе пыраканӗ Алексей Московский пулчӗ. Ҫак конкурса хутшӑнса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм эпӗ. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Савӑнатӑп ҫавӑнта хутшӑннӑшӑн. Питӗ аван. Эпир те савӑнатпӑр. Енчен те эпир йӗркелекен проектсем чӑнах та ҫамрӑксемшӗн, халӑхшӑн усӑллӑ пулсассӑн, вӗсене аталанма, ӳсме пулӑшса пыраҫҫӗ пулсассӑн, ку вӑл питӗ аван. Эпир куншӑн савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр кӑна тен, ҫитес вӑхӑтра та пуҫарса ярӑпӑр-ха ҫак проекта тепӗр хутченех. Георгий, ҫавӑн пекех мӗн калас килет манӑн сан юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ маларах каласа палӑртса хӑвартӑм, юрӑсем тухма пуҫларӗҫ. Пӗр юрӑ кӑна мар-ха, халӗ санӑн миҫе юрӑ-ха репертуарта? Хальлӗхе иккӗ. Икӗ юрӑ ҫыртартӑн эсӗ паянхи кун. Радио итлекенсем пирӗн тӑван радио эфирӗнче те, наци радион эфирӗнче те ҫак юрӑсем янӑраҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ халӑха. Ку юрӑсем пирки каласа парсам-ха пире. Ротаци музыка проектӗнче те эсӗ чӑн малтанах пӗрремӗш юррупа тухрӑн сцена ҫине, ҫапла-и? Ҫапла. Иккӗмӗш юрри вара мӗнле ҫуралчӗ? Хӑҫан ҫуралчӗ вӑл? Каласа пар-ха пире кун пирки тӗплӗнрех иккӗмӗш юрри пирки. Иккӗмӗш юрри вӑл унӑн авторӗ Вячеслав Васильевич Христофоров. Сӑввине те кӗввине те вӑл кӗвӗленӗ. Ҫак юрӑ мана питӗ кӑмӑла кайрӗ те, эпӗ, паллах, унтан мӗнле каламалла, ыйтрӑм ӗнтӗ, ирӗк ыйтрӑм ҫак юрра юрламашкӑн. Вӑл мана ирӗк пачӗ, юрлама пултаран тесен те. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ юрӑ, мана хама килӗшет. Пӗр юрӑ хыҫҫӑн та тепӗр юрӑ вӑл майпен ҫуралса пырать. Шутланӑ май халӑха ҫывӑх пулса тӑчӗ вӑл ҫак юрӑ. Пурте кӑмӑллаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Тӗрлӗ уявсенче те янӑрани илтӗнет. Ҫавӑнпа та вӑл маншӑн питӗ кӑмӑллӑ ҫак ман юрӑсем итлени. Майпен те малалла та ҫакӑн пек ҫырса халӑх пӗрремӗш юрӑ пирки калас пулсан вӑл чӑваш халӑх юррин те. Ӑна училище вӗреннӗ вӑхӑтрах юрланӑ эпир. Ӑна Патӑрьел районӗнче, Именкасси ялӗнче Лидия Корнилова ҫырса илнӗ. Кайран училищӗре вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл кӑмӑла карӗ те ҫак юрра эп хам валли, хамӑн репертуара кӗртме шут тытрӑм. Туса, аранжировка туса ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ вӑл. Эппин, пӗр юрӑ хыҫҫӑн тепӗр юрӑ хутшӑнса та хутшӑнса пырӗ-ха малалла. Ҫапла вӗт-ха. Ҫапла пултӑр ӗнтӗ вӑл, хутшӑнса Чи кирли, ҫапла, чӑнах та чи кирли тӑрӑшмалла, пуҫа усмасӑр малалла утмалла. Ҫапла, Георгий, тепӗр пӗр-пӗр юрӑпа пире савӑнтарсам тархасшӑн купӑс каласа. Пӗрремӗш юрӑ, иккӗмӗш юрӑ юрласа парасшӑн. Шухӑшра та ӗмӗтре те сан сӑну тухать ума. Яланах хӗвелӗ пек эсӗ ҫутататӑн чунӑма. Яланах хӗвелӗ пек эсӗ ҫутататӑн чунӑма. Эс ман пурнӑҫӑма куна-ҫулӑм, санпа ҫут тӗнче хитре. Кӑкӑрта ҫунать вут-ҫулӑм, чарӑнми тапать чӗрем. Кӑкӑрта ҫунать вут-ҫулӑм, чарӑнми тапать чӗрем. Сисен-ши савӑнӑҫӑм, туян-ши савӑни? Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Эс ӑҫта кӑна пуласан та, эсӗ манӑн асӑмра. Куҫ хупсан та куҫ уҫсан та, эп куратӑп сана сӑнна. Куҫ хупсан та куҫ уҫсан та, эп куратӑп сана сӑнна. Сисен-ши савӑнӑҫӑм, туян-ши савӑни? Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Ӗмӗрех пӗрле пуласчӗ, пурнӑҫра ман санпала. Чӗремре таса упрасчӗ ҫак юратӑва ялан. Чӗремре таса упрасчӗ ҫак юратӑва ялан. Сисен-ши савӑнӑҫӑм, туян-ши савӑни? Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Мӗн тери илемлӗ юрӑ, мӗн тери илемлӗ юрӑ. Питӗ кӑмӑллӑ юрӑ. Паллах. Чӑнах та. Вячеслав Васильевич Христофорова тав сӑмахӗ калас килет ҫак юрра мана юрлама шанса панӑшӑн. Сывлӑх пултӑр ӑна. Кирек мӗнле ҫынна та ку юрӑ тыткӑнлама пултарать кашнине ҫывӑх юрӑ ман шутпа. Георгий, чӑнах та питӗ пултаруллӑ эсӗ. Эпир курса килентӗмӗр ӗнтӗ, паллашрӑмӑр сан пултарулӑхупа, сан пурнӑҫ пирки кӑштах тӗплӗнрех пӗлме пултартӑмӑр. Санӑн умра вара халӗ малашлӑхра мӗнлерех тӗллевсем, ӗмӗтсем, мӗн пирки ӗмӗтленсе пурӑнать-ха ҫамрӑк ӑста купӑсҫӑ студент? Чи кирли ӗнтӗ вӑл юратнӑ университета вӗренсе пӗтересси. Чи малти вырӑнта тӑрать ман халь аслӑ пӗлӳ илесси. Паллах, ун хыҫҫӑн те майпен ҫак мӗнле каламалла культура утӑмӗпе, артист утӑмӗпе малла, малла майпен, майпен утса пӗчӗккӗн. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗнӳсем туса пырасси. Эппин, палӑртнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнасшӑн мар-ха эсӗ, малалла та утасшӑн. Майпен утмалла. Енчен те утма, ҫак ҫул ҫине утма тӑнӑ пулсан майпен утса пымалла ӗнтӗ малалла. Тӗрӗс, тӗрӗс, пӑрӑнмасӑр. Килӗшетӗп санпа. Алнӑҫусем сана пуксана Георгий, чӑнах та, санӑн мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫа кӗтӗрччӗ. Малашне те ҫак хӑвӑн ҫывӑх тусупа пире савӑнтармалла пултӑр санӑн. Тавтапуҫ пирӗн пата паян ир пулсан кӑларӑма килнӗшӗн, савӑнтарнӑшӑн пире. Тавах сана, Оля, ҫакӑн пек мана хисеплесе, ятарласа чӗннӗшӗн. Чи кирли вӑл чӗнни, ҫавӑнпа та сан та сывлӑх пултӑр, юрату, ҫемьере килӗшӳ. Тавтапуҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра ҫамрӑк яш каччӑ, студент, Раҫҫей правительствин стипендиачӗ Георгий Смирнов пулчӗ. Мӗнех, ир пулсан кӑларӑма пӗчӗккӗн вӗҫлеме те вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫӑварни эрни пуҫланнӑ ятпа сире тепӗр хутченех ӑшшӑн саламлатӑп, туссем. Савӑнмалла пултӑр, катаччи чупмалла пултӑр, тӑвайккинчен ярӑнмалла пултӑр. Пӗр вырӑнта ан ларӑр, килте ан ларӑр. Уяв кӗрленӗ вӑхӑтра эсир те паллӑ тӑвакан вырӑнсене ҫитсе килӗр. Чипер пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эпӗ Ольга Элиме пултӑм, кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Тепре тӗл пуличчен. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна. Ура чӗтрет курсан сана, эс каласан часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫич ютра. Килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр.